بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. والصلاة والسلام على خير خلقه وأشرف المرسلين محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد. Нехеца гьаб дарс тун букӀана ФатхӀул МугӀин абулеб тӀехьалъул дарсаздасан, жинца цӀар тӀамизе абун, ният гьабичӀин абун, гьеб нияталде инкар гьабулев чи гьедизеги гьавун витӀухъавлъун гьавулин абун, гьелъул бицунеб бакӀалде щун тун. Нехеца цебесеб дарсида цӀалана гьагъал гӀададисел рагӀабазул цо рагӀиялдалъун рос кӀалъанани, жив чӀужугун ватӀалъизе бокьиялда аскӀоб, цинги цогидас гъосде абунани, бичӀчӀи тӀалаб гьабун, дуца дур чӀужуялда цӀар тӀамунищин абун, цинги гъос уйин абунани, жинда ракӀалдаги ккун, тӀоцебесеб жинца абураб рагӀиялдалъун жиндир цӀар кканин абун, гьесул гьелдалъун цӀар кколарин абун. Гьединго нехеца цӀалана баянаб цӀар тӀамиялъул рагӀи цояс хъвананани яги цӀар тӀамиялъул баянаб гореб рагӀи хъвананани, гъолдалъун гъос ният гьабичӀонанани цӀар ккезабизе абун, гьесул гьеб хъвараб жо гӀададисеб бугин абун, жинца хъвалеб заманаялъ яги хъван хадусан, жинца гьеб хъвараб цӀар тӀамиялъул баянаб рагӀи абичӀебгӀан заманаялъ. Амма гъос абунани, жиндие жинца абураб рагӀиялдалъун бокьун букӀанин абун хъвараб жо цӀализейин абун, цӀар тӀамизе гурин дие бокьун букӀарабин абунани, гьесул гьеб къабул гьабулин абун. Гьединго баянаб гореб цӀар тӀамиялъул рагӀи баянаб цӀар тӀамиялъул рагӀиялда нахъе регӀизабуларин абун, чӀужуялъ жинда цӀар тӀами тӀалаб гьабиялдалъун. Цинги гъос абунани цӀар тӀамиялъул баянаб гореб рагӀи. Гьединго росасул ццин бахъун букӀиналъул гӀаламат бугин абун, гъос баянаб гореб цӀар тӀамиялъул рагӀи абунин абун, гьебги баянаб цӀар тӀамиялъул рагӀиялде нахъе регӀизабуларин абун. Гьединго баянаб гореб цӀар тӀамиялъул рагӀаби, гьел рагӀабазул цояб машгьурлъун ругин абун цӀар тӀамиялъулъ хӀалтӀизарун, гьелдалъунги баянаб гореб цӀар тӀамиялъул рагӀи баянаб цӀар тӀамиялъул рагӀиялда нахъе регӀизе гьабуларин абун. Гьелдаса хадубги Зайнуддиница хъвалеб буго, жинда Аллагь гурхӀаяс: وصدق منكر نية في الكناية بيمينه في أنه ما نوى بها طلاقا. Нияталде инкар гьабулев чи витӀухъавлъун гьавулила, баянаб гореб цӀар тӀамиялъулъ гьедизеги гьавун, жинца гьелдалъун цӀар тӀамизе абун ният гьабичӀин абун. Гьединан цо чияс инкар гьабунани дагӀба ккараб мехалъ, гьев гьедизеги гьавун витӀухъавлъун гьавулила. Цо чияс абуна, мун жиндие хӀарамай йигин абун, баянаб гореб цӀар тӀамиялъул рагӀи кколеблъидал гьеб. Гьанже гъос инкар гьабулеб буго, жинца гьелдалъун цӀар тӀамизе абун ният гьабичӀин абун. Гьединан инкар гьабурав чи гьедизеги гьавун витӀухъавлъун гьавулила. فالقول في النية إثباتا ونفيا قول الناوي إذ لا تعرف إلا منه. Цинги ила къабул гьабулеб рагӀи нияталъулъ, цо жо чӀезабиялъулъ букӀа, цо жо нахъе чӀваялъулъ букӀа, букӀинчӀин абун. Гьениб рагӀи къабул гьабулеб жо гъоб ният гьабулев чиясул рагӀи къабул гьабулила. Щегорехи гъоб ният, ният гьабулев чиясдасан горанани лъаларила. Ай, цӀар тӀамиялъул баянаб гореб рагӀи абунахъа, гъоб цӀар тӀамунайин абун чӀезаби букӀа, цӀар тӀамичӀойин абун хвезаби букӀа, гьеб рагӀи къабул гьабиялъулъ хал гьабулеб жо бугила гъов ният гьабулев чиясул рагӀи. Баянаб гореб цӀар тӀамиялъул рагӀи абунахъа, гъосул ният гьабулев чиясул ният хал гьабулила. Щегорехи гъоб ният, гъоб ният гьабулев чиясдасан горонани лъаларила, цогидаса лъаларила доб. فإن لم تمكن مراجعة نيته بموت أو فقد لم يحكم بوقوع الطلاق، لأن الأصل بقاء العصمة. Цингийила гъосул нияталде руссине рес гьечӀонани, гъов хвеялдалъун бугонаниги, гъов тӀагӀиялдалъун вугонаниги, гъосул цӀар кканин абун хӀукму абуларила цинги, щегорехи аслу главный жо букӀинахье гӀоло жеги гъосул никахӀалъул гӀисмат цӀуни, ай росасулги чӀужуялдаги гьоркьоб букӀунеб бухьен жеги нахъе хутӀун букӀин бугила аслу. Ай цо чияс абуна цӀар тӀамиялъул баянаб гореб рагӀи. Гьанже гъосул нияталда руссине рес гьечӀо, гъов хун вугонаниги, гъов тӀагӀун вугонаниги. Гьебмаха лъагъав чиясул цӀар кканин абун хӀукму абуларила, ще, аслу главный жо бугила гъосдаги чӀужуялдаги гьоркьоб бугеб бухьен жеги нахъе хутӀун букӀин. فروع. قال في العباب: من اسم زوجته فاطمة مثلا، فقال ابتداء أو جوابا لطلبها الطلاق: فاطمة طالق، وأراد غيرها لم يقبل. Нехеца цӀалараб жоялде тӀаде рачӀин гьарурал масъалабийила. ГӀуббаб абулеб тӀехьалда жаниб абунила, щив чи вугонигийила, жиндир чӀужуялда цӀар ФатӀимат бугев, мисалалъе босун, цинги гъос абунани, жинде чӀужуялъ гьаризеги гьаричӀогун байбихьудасанго гъос абунани, яги чӀужуялъ жинда цӀар тӀами тӀалаб гьабиялъе гъос абунани, ФатӀимат цӀар тӀамурай йигин абун, гъосиеги бокьанани гьей горей, ай дие бокьун букӀанин абулеб буго гъос, жиндир чӀужу горей цогидай ФатӀимат цӀар тӀамурай йигин абизе бокьун букӀанин дийин абун. Гьебмаха гьесул гьеб рагӀи къабул гьабуларин абун хъвалеб буго Зайнуддиница, жинда Аллагь гурхӀаяс, гъосул чӀужуялда цӀар кколила. КьучӀаб рагӀиялдайин хъвалеб буго ИгӀанату тӀалибин абулеб тӀехьалда. Амма загӀипаб рагӀиялда рекъон, жиндие цогидай, жиндир чӀужу ПатӀимат гурей, цогидай чӀужу цӀар тӀамурай йигин абизе бокьун букӀанин абунахъа, гьесул гьеб рагӀи загӀипаб рагӀиялда рекъон къабул гьабулила. ومن قال لامرأته: يا زينب أنت طالق، واسمها عمرة طلقت للإشارة. Щив чи вугонигийила, жинца жиндир чӀужуялде абун, я Зайнабу, йо Зайнаб абун, мун цӀар тӀамурай йигин абунани, гъосул чӀужуялда цӀарги букӀун бугеб хӀалалъ ГӀамрат. Гьелдалъун гъосул чӀужуялда цӀар кколела, щегорехи гъос жиндирго чӀужуялда ишараги гьабун, абун букӀиналъе гӀоло гъоб. Жиндирго чӀужуялда ишараги гьабунхида гъос абураб, мун цӀар тӀамурай йиго, йо Зайнабин абун. Гъосул чӀужуялда ГӀамрат абун цӀар бугонанигицин, гъосул чӀужуялда гьеб бакӀалда цӀар кколила. ولو أشار إلى أجنبية وقال: يا عمرة أنت طالق، واسم زوجته عمرة لم تطلق. Цо чияс чияр чӀужуялде ишараги гьабун, жинца абунани, йо ГӀамрат, мун цӀар тӀамурай йигин абунани, гъосул чӀужуялдаги цӀар бугонани ГӀамрат, гъосул чӀужуялда гьелдалъун цӀар кколарила. ومن قال: امرأتي طالق، مشيرا لإحدى امرأتيه وأراد الأخرى قبل بيمينه. Цо чияс абунани, жиндир кӀияйго чӀужуялъул цоялде ишараги абун, жиндир чӀужу цӀар тӀамурай йигин абунанани, гъосие жинца ишара гьабурай гурей, гъойцияй чӀужу бокьун букӀанин жиндие цӀар тӀамурайин абизейин гъос абунани, гьесул гьеб къабул гьабулила гьедизеги гьавун. Ай цо чиясул йиго кӀиго чӀужу. Гъос абулеб буго, дир чӀужу цӀар тӀамурай йигин абун кӀиялъулго цоялде ишараги абун. Гъос абулеб буго цинги, дие жинца ишара гьабурай гурин цӀар тӀамурай йигин абизе бокьун букӀараб дойцияй йигин абунани, гьесул гьеб къабул гьабулила гьедизеги гьавун. ومن له زوجتان اسم كل واحدة منهما فاطمة بنت محمد وعرف أحدهما بزيد، فقال: فاطمة بنت محمد طالق، ونوى بنت زيد قبل، انتهى. Щив чи вугонигийила, жиндие кӀиго чӀужу йигев, щияй цоялдаги цӀарги бугеб, гъой кӀиялго гъосул чӀужуялдасан МухӀаммадил яс ФатӀимат. Цо чиясул йиго кӀиго чӀужу, гъой кӀиялдаго цӀарги бугела МухӀаммадил яс ФатӀимат. Гьанже гъой кӀияйго ФатӀиматил цояй лъалей йиго Заидил яс абун машгьурлъун йиго. МухӀаммадил яс йигонани, амма машгьурлъун йиго Заидил ясин абизе, гъос хьихьун йигонаниги кин бугониги. Цинги росас абулеб буго, МухӀаммадил яс ФатӀимат цӀар тӀамурай йигин абун, гъос ният гьабулеб буго Заидил ясин абун, Заидил ясин абун, гьеб мехалъ гъосул гьеб къабул гьабулел, Заидил яс ФатӀиматин абун ният гьабунанани, къабул гьабулела гьес гьабураб ниятин абун хъвалеб буго Зайнуддиница, жинда Аллагь гурхӀаяс хьугӀанила. Аллагьас нехее хӀусну хатимат кьеги, гӀелмалда рекъон гӀамалги кьеги, тӀаде бачӀараб балагьги нахъе борхаги, нехеца гьаб дарс гьаниб тела, валхӀамдулиллагьи раббил гӀаламин.